Biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo kan karuangan. Sararo kita sa satong pagbaklay, anenderong albay kapos kita magrokya. Simpoy kan mayon, banwaan tang inampon, sa patag bulod, sin mga baybayon. Sa iyang simbahan, halawing na panahon, sa kamot ni Jesus, danayan paglaon. Pagpaklay, ang
Dios maray na hapon po sa indugabos mga tugang, malhod tabian gabos para sa pagpamipi kan oratio emperata. Sa ngaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibotan, day kami nagin marhay na paraataman kan sa imong linalang, day imi nasabotan asin autob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaaban, an kapalibotan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina an padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli kay ni naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dahi kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan, ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo, antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong dinalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapuang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Nuestra Señora de Salvación. Nuestra Señora de Salvación. San Judas Tadeo. Sa ngaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos.
Banwaan ng Diyos, matindog tabi ang gabos. Bago sa sin magtitipon, pananaban ng Diyos. Magawit asin magpasalamat, magsamba sin magumaw sa Diyos. Magawit asin magpasalamat, magsamba sin magumaw sa Diyos. Good afternoon. Good afternoon, Father. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kaguranglan mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Ika-28 Domingo sa ordinaryong panahon. Ang tema, kan sa tuyang liturya sa ngunyan, ang manunungod sa pagpasalamat. Binulongkan sa tuyang kaguranglan, 10 dauton, alagad saro sa na ang nakarumdom na magbalik, asin magpasalamat. Kadaklan na beses nakaka-relate kita duman sa siyam when we receive the blessings and graces that we need, we forget to go back or return to God and say, thank you. Let us remember that gratitude opens the door to future blessings. It creates a bridge where we can go back and forth and ask for more. So let us be grateful people instead of being ungrateful like the 9 lepers. Iyan ang hagadon tang balaog. Sorry, nakalingaw ako. Bicol palang sumisa. Iyan ang hagadon tang balaog sa mahal na Diyos sa pagpadagos niya to kailing Santa Misa. Kaya midbidon ta sa atubang niyaan sa tuyang mga pagkukulang. Ang pagiging ingrato tas kadakla na beses, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay tabi kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Sa Diyos Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, kanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Dios. Maherak manlugod sa tuan Diyos na makakamhan, pagkapatawadan sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Mag-umaw kita sa Diyos, sawiton po niyato ang kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat matulungan, sa mga tabong karahayan ko. Inuumaw bigay, nurupyaw-nira, sila sang kami ang kamuraway nila, pinapasalamatan kita, ulitan ang kulamong kamurawayan, kagurangan na Diyos, Padre Langiton, Diyos Amang kakamahal, kagurangan na Panginoong Jesucristo. Kagurangan na Diyos, Kordero ng Diyos, Aking kalaman, ikaw na nagpangarap at nangangasalan ka, inaman, kairapin kami. Ikaw na nagpangarap at nangangasalan ka, inaman, ako ay sa mong pakilahero. Ikaw na nagtutukaw sa buong alaman, kahirapin kami. Tayo kasanan, wanali kasanan, kakurangan, ikasanan, lorong kalangkan. Jesús Cristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita, kagurangnan, namimibi kami, danay naan sa imong grasya manginotan, asin magsunod sa mo, asin padagos kaming gibuhon na maurok sa mga gibong marhay. Huli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagkahade, kasaro kada Espiritu Santo, Diyos sa gabos, na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kantataramon. Sa enot na babasahon, may hinanyog niyato ang istorya ni Naaman, makapangyarihan na pamayo kan mga soldados sa Syria, nanarahay kan sa iyang makangirhat ng hilang, sa kublit na sa paagi ni Propeta Eliseo, enot nagkaigwa nin pagduwa-duwa, alagad buminirik sa pagsunod sa kabutan ng Diyos, na siya magkarigos sa salog ni Jordan, siya na umayan sa hawak asin sa kalag. Pagbasa kan ikaduwang libro nin mga hade. Kaya naglugsot siya sa Jordan, luminadop nin 7 beses susog sa tataramon ni Eliseo. Asinan sa iyang kublit, naging siring sa kublit nin sadit na aki. Naging malinig siya. Nagbalik siya ki Eliseo, kaiba ang gabos niyang tawohan, dangan nagsabi, ngunya naaaraman ko na mayo nin Diyos sa bilog na daga kundi sa Israel sana. Kaya nakikimahera ako na akoon mo ang regalong halik sa ko. Nagsimbag sa Eliseo, huli sa ngaran kan buhay na kagurangnan na sa kong pinaglilingkudan, ako minasumpa na dai ako maako nin regalo. Pinirit si Eliseo ni Naaman, alagad nagsayuma siya. Kaya nagsabi si Naaman, kung habo mong ako unan sa kong regalo, nakikimaherak ako sa imo na tawan mo ako nin daga, na kayang darahon nin 2 mula. Daga na dadarahon ko pagpuli ko sa harong. Huli magpuon ngunyan dai na ako madulot nin mga sakripisyo o mga tinutong na atang sa ibang Diyos kundi sa kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas sa atubangin mga nasyon. Ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas sa atubangan nin mga syon. Mag-awit nin bagong awit sa kagurangnan, hulita guminibo siya nin mga ngangalasan. Sa sadiri niyang kapangyarihan asin banal na kusog na kamtan niya ang kapangganahan. Ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas sa atubang nin mga syon. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kapangganahan, ipinahiling niya sa mga nasyon ang sa iyang kapangyarihan sa pagligtas. Narumdoman niya ang danay niyang pagkamuot asin pagkamaimbot sa harong ni Israel. Ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas sa atubang nin mga nasyon. Nahiling kan gabos na purong kandaga ang kapangganahan kan sa tuyang Diyos. Gabos na daga maugmang magrukyaw sa kagurangnan. Umawon siya sa mga awit asin mga kurahaw ning kaugmahan. Ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas sa atubang nin mga nasyon. Sa giraray, si San Pablo nagpatanid kay Timoteo, asin sa gabos na paratubod na maging maimbod, asin masinunod-sunod sa tahaw nin mga pagbalo. Minsan, nasa bilangguan, alagad si San Pablo, may dakulang paglaom nin hulita ang tataramon, dainanggad magagapos. Kitagabos, inaapoda na akuon ang tataramon nin Dios, girumduma si Kristo Jesus, na nabuhay liwat, iyo ini ang puso kan ebanghelyo, ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo kay Timoteo. Mga tugang, girumduma sa Jesucristo na binuhay liwat sa mga gadan. Gekan kay David, iyan ang maray na bareta na ipinaghuhulit ko. Huli sa maray na bareta, nagdudusa ako, nakakadinahan nagaro sa rong kriminal, alagad ang tataramon ng Diyos dain nakakadinahan. Kaya tinitios ko ini, gabos para sa mga banal ni Diyos. Tanganing sindaman magkamit kan kaligtasan na yaon kay Kristo Jesus, asin magdara sinda sa daing kataposan sa kamurawayan. Ang kasabihan ni na ini totoo, kung kita nagadan kaiba niya, mabubuhay man kita kaiba niya. Kung kita makatagal, maghahadi man kita kaiba niya. Kung nigaran ta siya, ninigaran man niya kita. Kung kita bagong maimbod, siya nagdadanay na maimbod. Hulita dai siya makakanigar sa sadiri niya. Tataramong kan kagurangan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw ng banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Ikakagurangnan ang dalan na simbuhay, ikan katotoohan. Buhay na laing kasagpuran ikatao, sanang tutubos sa imo. Alleluia, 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 alleluia. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong pagrukyaw kan espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas, Kamurawayan sa imo kagurangnan. kan pasiring si Jesus sa Jerusalem, nag-agi siya sa pagdulunan kan Samaria asin Galilea. Palaog na siya sa sarong baryo kan sabaton siya nin 10 dauton. Nagtindog sinda sa harayo asin kuminurahaw, Jesus kagurangnan, kay raki man kami. Nahiling sinda ni Jesus asin sinabihan lakaw, pumahiling kamo sa mga padi. Sa dalan pa sana, nagkarilinigan na sinda. Ang saro sa inda, pakahiling, na nalinigan na siya, nagbalik na nag-uumaw sa Diyos sa makusog na tingog. Nagdapa siya sa tubangan ni Jesus sa kanagpasalamat.
Ang tawong ini, Samaritano. Naghapot si Jesus, bakong 10 ang narahay, hainan siyam. Tadaw, taandayuhan sa nang ini ang nagbalik sa pagpasalamat sa Diyos. Dangan sinabihan siya ni Jesus, tumindog ka, puli na. Ang sa imong pagtubod, iyo ang nagpaumay sa imo. Mga tugang kong namumutan, marahay na barata kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Salamat po. Tayaon ka mo. Pakisabihan ng kataid salamat. Tayaon ka. Sabay sabi dahil magturog. Ika-28 Domingo sa ordinaryong panahon, ang istorya po kan sa tuyang Ebanghelyo, manunungod sa pagbulong kan 10 dauton. May leproso o may daot, ketong. Nakimaherak sila sa kagurang na nabulungon. Alagad, 10 o 10 ang binulong, saro sa na po ang nakarumdom na magbalik tanganing magpasalamat. And he was a foreigner, sarong Samaritano. Kaya basically, inig istorya kan Ebanghelyo, istorya bako sa ng pagbulong, kan hawak, kundi pagbulong man, restorasyon sa satuyang mga espiritu. Asin kasabay digdi ang kahalagahan, kan pasalamat. Dikit na background po manunungod sa helang na daot. Kaya ito pong panahon kan sa tuyang kagurangnan, ang saro sa mga kinakatakutan na helang, iyo po ang leproso. Tapag igwa ka nin leproso, gariman sila nagkaigwa ka nin death sentence. Kaya ang mga dauton, pinagkukonsiderar po sindang mga outcast, napipiritan sindang mag-star, harayo sa indang pamilya, sa luwas, kan sa indang namundagan na lugar. Taan mga dauton kay ito, they were not only physically unclean, but also socially and religiously excluded. Dahil sila pwede magsimba o magsamba kay bahan kan mga tao. Pag igwa ka kay ito nindaot, you are asked to wear a bell around your neck. Tanganing pag may marani sa imo, kay puhan mong patanugon su bell just to give them a warning. Magayon-gayon, pag 1:45, ang mga parasimba, mag-wear man ki bell. Tanganing kung napipirot na sukataid sa tukawan, papatanugon su bell. Yan. Ang problema dahil kataid su lay minister. Yan. Kaya perming turog. Oh. And so mga tawong dahil helang na daot, they have to stay at least 10 meters away from them. Dahil sila pwede po magrani. Dahil mga daoton, they are isolated and unwanted. Why? That is the moral stigma. Naigwa kay itong panahon ining leproso o daot. Pag ika kay ito igwang daot, gari ka man sana, tigsasabi kan tawo, igwa ka kan helang na iyan, dahil te ka para kasala. They consider it as a punishment for sins. See that moral stigma? Gariman sana itong mga mauriho na tawo na hiling nang nagsasakit na sa iyang tugang, tanaghehelang, ang sasabihon, oh, maraya ka pa, binusong ka na ngayakan Diyos, naku amo suhanap mo. Arog kayan kay itong paghiling kan mga tawo, pag-igwaan sarong tawo nin daot. Alagad, ang satuyang kagurangnan, binura po ang siring na stigma. Asin tinawan niya nin panibagong pag-asa o panibagong buhay, ining dauto na ini. Kaya lang, unfortunately, saro sa na po ang nakarumdom. Binulong niya 10, saro sa na ang nakarumdom, tanganing magpasalamat. That brings me to the first point na gusto ko pong paghurup-hurupan ta. Ini pong inaapod na healing is not complete without gratitude. Kung nag-ako kita ng grasya,
Nag-ako kita nin bendisyon sa mahal na Diyos. Kung dai kita nagpapasalamat, bako kompleto. Iya na inaapod yatong hiling. Siyam nag-ako nin kabulungan sa indang hawak. Alagad susaro na nagpapasalamat, natataong magbalik, bako sa nasa hawak, kundi isa sa iyang kalag, an sa iyang inakong kabulungan. Dahil tan pagpasalamat, minabukas kan sa tuyang puso, pasiring sa grasya. Sabi ko nga ni kasubago, ang pagpasalamat, minabuka nin pintuan sa mga dakol pang bendisyon na pwede niya itong akuon. Minakriar inin tulay na kung saan pwede kita magbalik-balik, tanganing maghagad pa nin dakol na grasya hali sa mahal na Diyos. So, pasalamati daw ang sa imong katain na turog na ngunyan. Tikwi lang, salamat. Yan. Salamat na buhay ka pa. Lord. Dahil mag-practice magadan na magpiyo. May padi kayo ito. Iniso tema, manunungod sa pagpasalamat. Sabi niya sa iyang sermon, maski gurano ngayong mga tugang kasadit o dikit kan regalo o bendisyon na inako ta sa Diyos, dapat tatao kitang magpasalamat. Sabi kan mga tawong nagsimba, baloon ta daw ngaya si Padre kung isabuhay manan sa iya ngayang tigsisermon. Kaya kan paglibot kan kolekta, ito bagang pasdihat, gamit sukalo kampadi, tiglibot, daing naghulog ni Saro. Kaya pagbalik digdikan kalo o kolekta, daing laog, paghuna kan mga tao, madadagit su padi. Sabi kan padi, salamat po, kagurangnan, ta nakabalik pa sukalo po. See, no matter how small the gift, we must continue to be grateful. May sarong ina, tarinigaluhan su sa iyang aki. Sabi niya, kung magpasalamat ka kininang mo, katinawan ka nin regalo, sabi ka na aki, okay na ngaya mami, nag-smile na ngaya ako kinina. Sabi kanina, no, say thank you and go to her. Magduman ka sa iya. Asin sabihon mong thank you. Kuminsan kaya kita, pag nagsabi na, nag-smile na kita, nag-post na kita sa Facebook, nag-lag na kita, nag-text na kita, TNX, that is already enough. But ang thank you mo niyan, shortcut na, TNX na lang. O, ma-Christmas na naman, Merry Xmas na naman. O, di ba? O, si Saraputi tala, paghuna ta, dyan na iya nagtatapos. Bako dapat arog kayan mga tugang, ang tunay na apong pagpasalamat is shown in returning, in remembering, and in relating. We often pray hard when we need something. Pero nalilingawan ta, pag inako ta na sutighagan ta, nalilingawan ta na po magbalik sa kagurangnan. Pag ma-board exam, ini pong St. Jude, hanggang duman sa 7-Eleven. Pano. Pero pag nag-release na sa board exam, yan, bye-bye. Bako na arong kadakol ang nagsisimba digdi. O kaya sabi ko, garitig isip ko, ilaog-laog na si St. Jude sa sarong kahon dyan. Nakakalbo na si St. Jude. Pag ma-board exam, tigpapara. Pero pagkatapos kan board exam, lingaw ta na. Di ba? Magayunon itong ugali na sabi kayan, gratitude is not just about good manners. It is actually good theology. Ngata. Because when we say thank you, tigsasabi ta po, tigaako ta, na bako ini dahil sa satuya. Kaya nakamtan ta ining grasya. Nakamtan ta ini dahil sa tabang yan satuyang kagurangnan. Kaya naghahanga ako duman sa pag nanggagana baga, sa anuman na sports, mahiling mo ang tigigibon ni dati, kaptan po ang daghan, ilag digdi. Ibig sabihin, tig-a-acknowledge mo na nanggana ka, you receive blessings,
Not because of you. It's not me. It's not you. But it's the Lord. Amen? Sakaran ka na maaki sa Espiritu Santo. Amen. Tindog tabi. Ipahayag niya to sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako. Sarong Diyos amang makakamhan, taglalang kan langit asin daga, asin keso Kristo aking bugton niya, kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos amang makakamahan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang din mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay luwat din laman, sa buhay na daing kasagporan. Amen. Ipinaniwala niya to sa Ama ang gabustang mga kasibutan, asin pangangaipo, urog naan sa tuyang kamauotan, para sa urog kaludok na espiritu nin kapasalamatan. Masabi kita, sa kada petisyon, kagurangnan, inanyugaan sa mong pamiti. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamili. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, danay na mamidbidan ang halaganin tunay na pagpasalamat sa tataramon asin sa gibo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mahiling sa satuyang pamuhay-buhay ang tunay na pagpapasalamat sa Diyos, huli kan balaog nin buhay, salod, kaugmahan asin pagkadayupot nin mga pamilya, patin mga katuod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamiti. Tanganing danay kitang magpasalamat sa Diyos sa bilog niya tong buhay, huli kan daing sukol niyang pagkamot sa pag-ampon sa to bilang sa iyang mga aki, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamiti. Tanganing an mga naghehelang makanood na iayon ang saindang mga pagsakit asin kulog sa mapangganang pagkagadan ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadan niya tong kadugo asin katuod, mag-ugma sa kapangganahan ni Kristo sa kahadian kan Dios, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong isabay taman sa satuyang mga intensyones at sa tuyang mga personal na pangangaipo, pagpamibi, para naman sa naging mga biktima kan bagyong, mga tugang niyato sa Masbate, asin itong mga padagos na nagiging biktima kay ni kalat-kalat na paglinog sa satuyang nasyon. So, satuyang sindang rumdumon, sa satuyang pamibi, asin ipamibi taman ang proteksyon, asin seguridad kan kada saro sa tuya. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, sa muyang Ama, nagpapasalamat kami sa imo, hulikan sa muyang buhay, asin kan bagong buhay na iwinaras mo sa mo, sa bagsikan pagkabuhay liwat ni Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia.
Pamibi, kamo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atag, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akuon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang nakuhan mga pamibi kan mga paratubod na may mga dulot na sakripisyo tanganing huli kaining mga gibonin maimbod na pagpabibi, makaabot kami sa langit noon na kamurawayan. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Garidagit ka mo sa Diyos. Maninigo asin dapat. Totoo, maninigo asin dapat. Matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Sa pagkamuot, sineselebrar mi ang sa iyang pagkagadan. Sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi ang pagkabuhay niya liwat. Asin sa urog kasarig na paglaom hinahalat, ang mamuraway niyang pagdato. Kaya kay bakan gabos na santos sa sin Angeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo daing tapos na nagsasabi. Diyos ni Manako, ang langit asinata, panokan sa imo ang kawayan. Sana sa kaitasan, sana sa kaitasan. Sa ngalan ng kagurangnan, sana sa kainasan, sana sa kainasan. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabo di gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siring man, pakapamanggi, sa pagkuan niya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom ka ini. Taini ang kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan iniyan paghibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Karetanya mo ang pagkabuhay mo iwan ipinapahaya sa kunay kahamagan. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan rasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay,
kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay niwa. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, nakaidtupan nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo, Diyos, amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kan Diyos doon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan, sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos, nakapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas, na si Hesu Kristo. Ibon kahadeha, hasiran na pangyarihan, siringman at kamurawayan, sa mga
Jesu-Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, orasan sa iyan, katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan, kan kagurangnan, danay namapa sa Indo. Asin sa imong Sa espiritu. tuya po niya nahira sa lambang saro, an inako niya tong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinapan. Paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa saiyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sa
Maluhod po ang gabos sa pagpamiibi sa hubileyo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa saimong aki, si Hesu Kristo, sa muyang tugang. Asin ang kalayonin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan, magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan hubileyo, magpukaw liwat sa samong mga pirigrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaaban, kan kaugmahan asin katuninongan, kan samong paratubos. Sa saimo, samuyang Diyos, banal sagkod paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, mapakumbaba kaming nag-aarang sa saimong kadakulaan, tanganing siring na pinapabasog mo kami kan urog kabanal na hawak kasindugo, gibuhaman kaming makihiras sa buhay na Diyos nun, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin ikaduang koleksyon para po ini sa Indigenous People Sunday. Ang natipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 48,290 pesos and 60 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 5,670 pesos and 55 centavos. Ang ikaduwang collection nag-abot man po sa 9,426 pesos and 20 centavos para po ini sa Pro Seminaryo. Siring man sa Oktobre 19, mapuo na po ang nobinaryo kan sa tuyang mahal na patron San Judas Tadeo. Sagud po ini sa Oktobre 27 sa oras na alas 6:20 sa pagkaaga. Asin sa hapon alas 5:30. Sa aldaw na Webes, Sabado asin Domingo, ang nobina sa pagkahapon mapuon sa oras na alas 5:40. Sa maot po maging novena asin Fiesta Mass sponsors, magdulok na lang po sa parish office. Sa mga maawat po, magbakal nin souvenir items, arukan t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ini sa opisina. Ngunya na bulan nin Oktobre, iyo ang bulan nin Pagsanto Rosario. Digdi po sa satuyang parokya, ginigibo ang Pagsanto Rosario pagkatapos nin pang-ultimong misa sa pagkahapon. Iniimbitaran po kamo na magsabay asin magpartisipar sa nasabing aktibidad. Siring man magkakaigwa po nin Mass Baptism sa Oktobre 24 sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga. Sa maawot po magpabunyag kan sa indang aki, magpalista na lang po sa opisina. Maawot miman po pasalamatan ang mga nag-donate kan nakaaging simana. Hali po sa mga minasunod na mga anonymous, 5,000 pesos, 2,000 pesos, 1,000 pesos, tulong tig 500 pesos. From Loretta Mancera, 5,000 pesos. Ray Gianan, 3,000 pesos. Emily Oliva, 1,000 pesos. Melinda Alepio, 1,000 pesos. Michelle Solano, 900 pesos. Rafaelita Howe and Family, 550 pesos. Binamira Family, 400 pesos. Diyos mabalos po. Salamat po sa gabos na mga nag-serve sa satuyang misang unyan, sa mga sponsors kang wala man pala na sponsors. Salamat po sa choir, sa mga nagbarasa, kolektor pa, lay ministers, sinan sa tuyang mga sakristan.
in our efforts to become inclusive digdi sa Paris in the spirit of solidarity. Gusto ta po na ang kada misa mainbuelto ang gabos. Kaya ang 1:45 Mass in the afternoon is deemed to be the children's mass. So kaya mga kaakian ang tigti-30 mag-choir, magbasa, mag-kolekta, magsakristan. So salamat po sa mga magurang kaining mga aki na nagtugot na maging parte kan sa tuyang ministry and sa tuya pong mga kaakian. At yan, sa sunod na misa, 3 o'clock, ito naman susigned mass para sa tuyang mga tugang na PWD. So, lalong-lalo na itong mga deaf brothers and sisters ta. So, kaya igwa kitang signed mass. Matry naman ako at yan mag-sign language o pag-misa. So, you can join us if you want. We have brothers and sisters na, mga deaf brothers and sisters na nagjo-join po sa tuya sa misa. And they make sign languages during the Mass. So, kung may mga midbid po kamo, pwede nindong imbitaran na mag-attendir kang 3 o'clock Mass. So, PWD Mass or signed Mass. So, salamat po sa inyong kapos. Matindog na kita. Ang kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan, dugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton na sinbay herakon. Anama, an aki, asin na Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katulinongan ni Kristo, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Pinayaan, inatabayan, sinusubok, tanda-uranan. Sa laro kita, sa sakong pagmaklay, aliterong albay, tapos kita, magrokya. Pitong dekada may 5, ang Diyos danay nakalimata sa bagong galan na agihan. Simbahan nasyonal na inapita mamayan. Pinayayaan, inatabayan, sinusubok at kaguranan. Sa laro kita, sa sakong pagmaklay, aliterong albay, kapos kita, magrokya. Aliterong albay, kapos kita, magrokya, magrokya, magrokya. Salamat po.